My people, shey Ooni bin talk say by fire, by force, the Oloris dey go leave the palace, and the whole matter come dey turn force matter as the Ile-Ife people don drag Olori Mariam and Aderonke comot for inside the palace like so. This one no be even the Olori quarters they carry them go. Na for out inside the palace they drag them comot. You know say if you don dey follow all this while, you go take understand say these people dey dey wage serious war against Olori Naomi, and the whole thing no come dey sweet people at all. E no come dey sweet them. Despite the fact say Olori Naomi na person wey the people don accept, they don want say yes, make she return for inside the palace. E no warranty say every single thing wey come against her, na him they go dey support. But if you want look into this matter well well, they don do am to a point where people gat support Olori Naomi. So make I take una backward a little on all wey Olori Aderonke and the rest don dey do. You know say Olori Naomi bin organize party. Na these two o, they take invade that party, they make sure say they scatter the party. Party wey they do on a low key, to celebrate her this thing, her contract wey she take get. Na him these women talk say that party no go go in peace. They take invade, make sure say they don destroy every single thing. And as they enter, na problem they been carry come. Shey na Olori Mariam na him bin send people after Olori Naomi. But according to her, she just wan know how they dey do. But that kind thing wey she been do, no be to know how person dey do, no be say you dey take check on top person. And earlier this year, we been come dey hear how she dey wan know how Olori Naomi dey do with the plans wey they get for Prince Tadenikawo, and Olori Naomi been come raise an alarm say this one no come dey like care again. E come dey like she dey monitor their lives, and she no understand. So make we come back to today. Anytime wey they talk about Olori Naomi returning for inside the palace, na there na im these women go rise with their own wahala. Say, ah, she no go come back. But when Kabiyesi ask them exactly wetin she do, wey they no want say make she return for inside the palace, they been follow talk say she too dey industrious, she dey intimidative, she dey intimidate them. If she dey around, Kabiyesi no dey recognize any other person, na only her. But if you still check am, now wey she no even dey inside the palace, na still she na im Kabiyesi dey take recognize, no other person. Im dey even look the person side. Ashley cry come out, e still no help. Toby Phillips cry come out, e still no help. So right now, the Ife people come decide say, "Tom, make we look into this matter o. Olori Naomi no dey gree talk, but make we talk, make we look into the matter," as they come look, as they come decide on top Olori Aderonke and Mariam matter, they come drag them comot for inside the palace. I know say last last they go pack go the Olori quarters. Perhaps they no go come back for inside the palace, but this one wey they dey do like this, I no know how e dey take benefit them. I no know how e dey take benefit them at all. Aderonke and her mentor, Mariam, wey she dey take receive advice from. Later, she go dey cry say, "I for no hear you, the advice no go well, e no go well." But yet now, na still both of them na im dey drag comot for inside the palace. Shey na she na im no get sense. The last time she lie about her pregnancy, as the pregnancy come dey lie, e come dey revealed say she be no dey pregnant, na lie she dey lie. Since then, na so so hide her face na she dey take do for inside the palace. And as she even come dey regain back her status small small, she no even choose better person say make she relate with. Na still Olori Mariam na she go dey relate with. And right now, the Ile-Ife people don decide on top their matter. I no know how they wan take survive this one, despite their smartness and every single thing wey they dey do to overcome everything. But make we just hold on, see how they go take survive this one.